My brother and sister, my fellow Tori people, I don come again with another hot gist for una. My Tori people, na concerning Judy Austin. Im blow hot as a lady insult her and her mom o. Judy Austin rage after a netizen ruthlessly blasted her and her mom. My Tori people, I know say una no go like miss this kind sweet gist wey I get for una. So I just wan go on a very short break. Make una no go anywhere o, una relax because I dey come back come give una the full tori. Welcome to Aproko Gist TV, a platform where we keep you updated and informed about the latest happening gist on social media. If you haven't already, please do subscribe to our YouTube page and don't forget to like and share and turn on your notification bell to be notified when we drop our next video. And don't forget, guys, to follow us back on Facebook at Aproko Gist TV. To all our wonderful internet subscribers, thank you so much for your wonderful support. We don't take it for granted. And now to our viewers, enjoy and stay tuned. My Tori people, una welcome back o. So this story, this sweet gist wey I get for una, as usual, na pidgin I go take break am down well for una. My Tori people, na still concerning Judy Austin. E don dey vex o because of one lady wey come her comment, come insult her and both her mom o. My Tori people, Judy Austin no take am lightly on one lady wey insult her and her mom. Oh, the lady wey comment on Judy post blame the actress mom, say im fail to scold her for her wrong moves and come go on dey curse Judy Austin too. In one response, Judy come also fire back strongly o. My Tori people, recall say the second wife of Yul Edochie bin take to social media to celebrate her mother wey clock new age. And as expected, e come spark reactions o with mixed comments. My Tori people, venting on Judy's page, one troll wey express her resentment towards the actress come take to her comment section o, where she come blame Judy mother o, say e no advise im daughter against leaving her original husband to break into another woman's home. She come continue to say it will never be well with Judy Austin o. My Tori people, the lady identified on IG as Am Lillian Uju write, make I read wetin im talk. Im say, "The woman that will not shamefully and disgracefully warn you not to abandon the husband of your youth, Mr. Bassey, to go as far as breaking another woman's peaceful home. Judy, e no go better for you. God is watching you. Surely it will end in regret and shame. Ifele eme, I'm ashamed." Surprisingly, Judy Austin wey barely respond to anybody their backlashes o, come respond to this girl o, come respond to the troll, come say, come fire back at the lady, come say the lady dey only express her frustration and anger owing to how meaningless her life don turn out to be. My Tori people, she also shame the lady for making wrong statement o against people she no know. Make I read as Judy take talk am. She say, "I understand you're frustrated and angry at yourself for how meaningless your life turned out. 'Cause normally, someone as old as you wouldn't be disgracing herself, talking to people they don't know." My Tori people, na wetin Judy Austin respond o. This one vex am well well for Judy to come respond to the trolls, because this is not the first time wey dem don dey backlash her. But wetin make her come respond to this one to say this one touch her well well. My Tori people, the girl tell Judy say im blame im mom, no, because no, im mom no advise her against her moves wey she take, come go break into another woman house. Na wetin make Judy Austin vex so. He even call Judy Austin former husband, Mr. Obasi, say he leave that one, come go follow Yul Edochie wey be person husband. My Tori people, this one vex Judy, he come react well well o. So my Tori people, na the gist wey I get for una be that o. So guys, that will be the end of our gist for today. Hope you watched to the end and you enjoyed every bit of the gist. Thank you so much for your massive support on my page, and do wait to click on the subscribe button if you haven't subscribed yet. And don't forget to like and share. And also, guys, go straight to the comment section. I really want to know what you think about this particular gist because it's highly needed. Thank you. And don't forget to put on your notification bell in case I upload new gist. You'll be the first to be notified about it. And don't forget, guys, to stay tuned to the channel because I'll be bringing you more and more juicy gist from celebrities. Okay, I remain your number one gist blog. Till I come your way next time. Bye.